üks väga raske mäng selja taga, võit on juba taskus, aga sellegi poolest punkti peale läks see mäng tõesti. No nii ta läks, jah. Neid imetatakse loto mänguks. Kui lõpus ikkagi on viik ja kelle lõpp paremini õnnestub ja kuma sanat, et täna meil. Et lõpus oldi vähe agressiivsem ja paar õnnestumist ja üks päästev kolmene, et tore, et nii läks. Kas võib natukene ka öelda, et algus lihtsalt ei tahtnud väga vedada, kui visked üldse ei läinud? Visked ei läinud jah, et ei teagi, mis see põhjus on, et Tartus samamoodi visked ei läinud, et seal kaitsega tegime ära, et mis see seis täna jäi, et ega täna ka, 70 punkti on selline normaalne kaitse. Aga me hooaja alguses harjusime siin ära, et iga mäng paneme 90-100, et nüüd on need 100 punkti mängud kuhugi, ma ei tea kuhu jäänud, et ja üsna vabad kohad paneme mööda. Et meil on, noh, minu hinnangul väga head viskajad, aga viimasel sisse ei lähe, et nii ta kahjuks on. Ja rääkides Tartust, mis plaan on Tartule vastu panna? No ma ei tea, see intervju läheb nüüd pikaks, mul burger ootab burger kitchenis, et ei oska praegu öelda, plaani arutame sel nädalal. See saab burger kitcheni õhtusöögil siis selgusele? Jah, seal täpselt arutame, kogu meeskond tuleb kokku ja arutame Tartu mängu läbi detailideni. See käib tähtsule ja head isu! Aitäh!